właśnie tu zaczęła się nasza historia. Nauczyliśmy się cierpieć i walczyć, otwarcie i wprost, kochać tak mocno, jak tylko potrafi człowiek. Dlatego w dzień tak szczególny pragniemy Wam z głębi serca podziękować za to, że znosiliście to, czego nie sposób było znieść. Robiliście coś z niczego, że dawaliście mając nieraz puste kieszenie, że kochaliście nas nawet wtedy, gdy kochać nas się nie dało. Dziękujemy za wierszyki, melodie, które już zawsze rozbrzmiewać będą w naszych myślach. Dziękujemy za to, że jesteście przy nas w słoneczne i deszczowe dni, że jesteście blisko. Dziękujemy za Wasze wartościowe rady przez te wszystkie lata. Za to, że wiecie, kiedy poprzeć nas, kiedy odwieść od złego, a kiedy pobudzić do działania we właściwym kierunku. Dziękujemy za dom pełen miłości, ciepła i zaufania. Za wzory godne naśladowania. Za wyrozumiałość, poświęcenie i zawsze pomocną dłoń. Dziękujemy za ludzką dobroć, mądrość i tolerancję, której nas nauczyliście. Dziękuję Ci, mamo, za Twoje rady przez te wszystkie lata, za czułość i zrozumienie, za dar prawdziwej miłości, która pozwala mi pamiętać o tym, jaka jesteś kochana. Dziękuję Ci, mamo, za to, że zawsze mogłam na Ciebie liczyć, za to, że Twoja miłość pokonała wszystkie przeciwności świata. Dziękuję Ci, że byłaś przy mnie i ocierałaś każdą łzę płynącą po moim policzku z osobna oraz dzieliłaś ze mną szczęście. Dziękuję Ci, tato, za Twoją opiekę, za silne ramię w chwilach zwątpienia, za ojcowską miłość, która pozwala mi pamiętać o tym, jaki jesteś wspaniały. Dziękuję Ci, tato, za to, że byłam Twoją malutką córeczką, a Ty moim malutkim tatusiem. Dziękuję Ci za uśmiech nawet w kryzysowych chwilach, za cierpliwość i za to, że nigdy we mnie nie zwątpiłeś. Dziękuję Ci za chwile spędzone razem, które zawsze pozostaną w mojej pamięci. Dziękujemy, że przy Was zawsze czujemy się szczęśliwi, wyjątkowi i kochani. Dziękujemy, że to właśnie z Wami i dzięki Wam możemy wspólnie dzielić szczęście w tej wyjątkowej chwili radości.